Khumtoyani kwpal kothoma bwsani paithak bwkhak. Hoki Khumtoyano simi yakarya, bo bini officer buphanobo yakarkha, bini headmistress bumanobo yakarkha, naithothok tongthothok o hanobo yakarwi kwlangkha. Khumtoyani bukung siruru, mwkhang batasa, pilala sakor, khwnai milik, naithothok gorongno nugwi tei bini kwchang kwchang koinene tongmungno nugwi kebo kha phuryawi tongwi manya. Khumtoya bini dol bai bara nogo bini jwngjalni kok salai tongphuruno hoki khwnawi bini beljak hamya jorani sepno samungo phwnangwi bini bwkhao jaga swnam sio. Phiyaba sabo sawi man hoki drugs chanai hinwi aphuru. Hoki Khumtoyani langmano hokini hor hai chwngwino bini naithothok langmano sokpai risio. Hoki chaitok kha o naithothok hayungo bihik bwsa bai tongthothok chathothok khe tonglangnani. Phiyaba drugs ni hamya loyo kubulwi bo langma bai bataiwi kwplai wngwi manliya. Naithothok Khumtoyano yakartwino naithothok o hayungnobo yakarwi ma kwlangkha. Khumtoya tini bini dayimangno muitu manjago. Bini dayimang bono bini je chikon mikon kwbangma nangma jagaono chubakha. Mai chawi tongma jora phano chaya kwrwi yak suwi bwsawi bini bagwi podre pod samung khlai rima tongo. Phiyaba o chikon mikon samung obo chikon ya, belai kotor hinwi Khumtoya tini uansugo. Sai hinkhe saina nango, kaham hamya cherna nango hinwi salaima o kokno nangjago. Rang puisani sai hamjakma se kotor hinwi bini khao jaga swnamo. Tini o rang ri tamo khlainai bwsai se bono yakar kwlangwi thangkha. Ao baibrok, chikonsa bwchwlwino buphang kotor wngwi bwchao, chikonsa samung hamyano jwngjal kotor wngwi bwchao. Obono samung hamya khlaina swkang uansukna nango, jesa yapri sena swkang uansukna nango. Drugs waisa chana chengkha hinkhe obono yakarna belaino tuknai. Oboni bagwi ang sikla chalairokno koina muchungo, norok manwi hamya drugs no chana ta chengdi. Norok chwngno yakar kwlangkha hinkhe nini nukhungni buma bupha tei nono hamjaknaini muktwi sokorwi kwlango, kha swbai kwlango, dophani bekreng swbai kwlango. Borok saichungni bagwi simi bo banchiya, hai da baibrok? Nono hamjaknai nini ma babuni bagwi bo o hao banchiwi tongna nango. Ao baibrok, o kothomano chajakha hinkhe norok channel no subscribe khlai di tei like, share, comment khaina bo ta pokdi. Belaino hambai.